مولانا محمد صاحب الجمال والكمال وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله عز وجل. أما بعد. حبائبنا الأحباء وعلمائنا الكرماء, para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, para asatidz, wabil khusus As-Sayyid Habibi bin Anis Al-Jufri, sè ampon la marèngè katerrangan-katerrangan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Molja ghuru kaulâ bân panjhennengngan, pangasuh pangajiân rutin Kiai Haji Sa'adullah, ghuru kaulâ panjhennengngan Kiai Mahfud, bân kiai-kiai sadhâjâ sè hadir malem mangkèn, mandhâr moghâ sadhâjâ èparèngana lanjhâng omor, sehah wal afiyah, bisa maènga' nonton kaulâ bân panjhennengngan dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Jam 11 korang saparapat. Kaulâ ghi' entar ka lèkko'. Nè' sakonè' èdhing èngghi. Sè penting niat malem mangkèn ro'-noro' ahormat dâ' ka bulân sè molja ghi panèka bulân Rejjeb, bulân Isra wal Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghellâ' ampon bânnya' sè èsinggung tentang Isra, dan kaulâ terro ngoca'a sakonè' 10 mennit bhâi, Pak. Ghellem, Pak? 10 mennit, Bu, ghi. Mon lebbi 10 mennit, antem dhâggi' dâri bâbâ kaulâ. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, orèng nèka èlaèrraghi du kalè, ghudhuna. Laèr pertama, laèr dâri seorang ibu. Laèr dâri alam rahim, alam tabu', laèr ka alam dhunnya. Orèng alam copè', alam tabu', alam rahim, nèka sanget copè'. Èlaèrraghi ka alam dhunnya. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan laèr coma nèng sakalèyan, Pak. Kodhu laèr du kalè orèng nèka, ta' cokop orèng nèka laèr sakalèyan. Laèr sè nomer duwâ' èngghi panèka laèr dâri alam kabudhuwân menuju alam sè terrang benderrang, èngghi panèka èlmo, èlmo aghâma. Berarti orèng ghellâ' mon nyarè èlmo, berarti keluar, yakni laèr daripada alam sè èkoca' alam kabudhuwân. Mon coma laèr dâri ibu, kèng ta' ghellem laèr dâri alam kabudhuwân ghellâ' tolos sampè' towa pancet budhu. Marghâna èbâdâ'aghi pangajiân rutin nènga' nèka. Bânnya' èlmo-èlmo sè bisa èpondhut, lakonè èlmona, èlmo taka' sakonè', sè penting èlmo ghellâ' bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ana' nèka ta' bisa laèr tanpa seorang ibu, maka orèng panèka jhughân ta' bhâkal andi' èlmo tanpa ngajhi. Ana' ghellâ' ta' mungkin bisa laèr tanpa seorang ibu, sapanèka jhughân orèng ghellâ' ta' bisa laèr, ta' bisa keluar dâri kabudhuwân kecuali kalabân cara ngajhi nyarè èlmo. Èlmo nèka ca'na rèng kona, ngèl-nongngèl angèl ètemmo. Ghâmpang, bânnya' pangajiân, bânnya' rutinan, kèng sè ghellem ngajhi nèka rang-ngerrang, Pak. Paham, ènggi? Oleh karena ka'dinto, mon orèng laèr, sampèyan sè laèr, Bu, èdingngaghi, Bu, ènggi? Sampèyan sè laèr, ngandung 9 bulân, ngalaèrraghi tatangghâna padâ entar kabbhi mengucapkan selamat, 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 sè nèka kabbhi, ènggi? Ca'na rèng kanto napa ninju bayi, mon ca'na rèng Probolinggo nyapot. Ninju bayi nèka nyamana nyapot. Orèng padâ bângèbâ, senneng atas laèr bayi ghellâ'. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan ta' laèr sè nomer duwâ' nèka. Ta' laèr dâri alam kabudhuwân, ta' keluar dâri alam kabudhuwân. Rugina orèng, kastana orèng, ghu-lagghu mon orèng ghellâ' ampon la sèdhâ, nèngghâl ana' dâlem kabâdâ'ân budhu. Naudzubillah. Orèng budhu nèka pon bânnya' ècacat bân para ulama. Orèng budhu nèka amponan adâ' sama sakalè kaontonganna. Ha, orèng budhu nèka adâ' sama sakalè kabhâghusânna. Jhâ' rèng budhu. Jhâ' pennèng budhu nèka. Panyakèt, Pak. Budhu nèka panyakèt sè palèng napa? Panyakèt sè palèng rajâ pangarona sè bisa ceppet nolara panyakèt budhu. Kèng adâ' orèng sè ngastètè. Mon bâdâ orèng andi' panyakèt tel-ghâtel, sampèyan tako' èyallè'è. Panyakèt budhu rè ngallè'è kèya. Paham ènggi? Mon sampèyan apolong bi' ulama serrèng angajhi dâ' ka Kè Sa'dullah, tèngghâl masè saminggu sakalèyan, 2 minggu sakalèyan, mon parlo sabulân sakalèyan. Mon sabulân sakalèyan sampèyan ghi' ta' ngajhi, kèng sara ghâllu. Sara ghâllu, mon pas sabulân sakalèyan ta' ngajhiyâ, sopajâ napa? Budhu nèka ta' èobu. Ghi mon sampèyan andi' sapè bu-obuwân nyaman, kennèng èjhuwâl sapè. Mon budhu èobu, Pak. Hah? Orèng budhu nèka kalamuhu kal himar wa sukutuhu kal jidar. Orèng budhu nèka dhâbuna Al Habib Abdullah Al Haddad, mon aomong enga' hemar, mon neng-enneng enga' tembok. Orèng budhu. Orèng budhu, sèra'a bhâi andi' panyakèt budhu nèka jhubâ'. Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa nèka andi' keistimewaan, andi' kalebbiyân mukjizat, bisa mabârâs orèng sè empon, bisa mabârâs orèng sè andi' panyakèt bellang, bahkan bisa ngodin orèng sè matè. Apa bâdâ panyakèt sè ta' bisa ètambâi sareng panjhennengngan, wahai Nabi Isa? Ghâl, bâdâ. Bâdâ panyakèt sè ta' bisa èpabârâs bi' engko', ta' bisa ètambâi bi' engko'. Panyakèt napa nèka, Nabi Isa? Panyakèt budhu. Panyakèt budhu nè adâ' tambâna kecuali ngajhi, kecuali nyarè èlmo. Mandhâr moghâ èlmo sè èajhi dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin. Allahumma. Torè pa'-bapa', bu'-embu' bân masyarakat sekitar Bârâ' Songay ngajhi dâ' Kè Sa'dullah, maka orèng mon matè kabâdâ'ân ngajhi, insyaallah matèna ghellâ' matè syahid. Amin. Allahumma amin. 10 mennit korang sakonè', korang 2 mennit. Hadirin sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, mon èbahas èlmo, Pak, èlmona Ghustè Allah nèka luas. Èlmona Ghustè Allah nèka ibarat lautan tak bertepi. Sè kaonèngèn kaulâ panjhennengngan èlmo nèka hanya sebagian secapcap, setetes daripada èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon èlmo nèka èghâbây ghâ-angghâ'ân, èlmo nèka ta' èghâbây matako' dâ' ka Ghustè Allah, parcoma. Ra'sul hikmah khaufullah. Palèng otama-otamana èlmo sè manfaat, èlmo sè matako' ka Ghustè Allah. Èlmo sè manfaat, al-ilmun nafi' wal ilmu alladzi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyah. Èlmo sè manfaat, èlmona tekka' pon ngajhina 2 bulân sakalèyan, saminggu sakalèyan, mungkin sabulân sakalèyan, kèng èlmo nèka bisa matako' ka Ghustè Allah, cokop rèla, Pak. Sokor èlmo ghellâ' bisa matako' dâ' ka Ghustè Allah. Kèng mola ngajhina sèyang malem, ma' bângal ngalakonè riba. Èghila riba bi' èlmona, oh, enjâ' mon èniyatè dâ' iyâ, ta' pa-apa. Molaè la. Kapènterran. Wo, ta' pa-apa, sè pentèng niyatta, sè pentèng akatta. Dâri sè kaddhu. Orèng budhu bhâi tako' sè ngalakonana ko'. Ma' dhâddhi orèng alèm bângal malanggar napa sè èlarang dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyongngo' orèng abhângkang dâ' remma, oh, ta' ollè, kecuali lèbât kaca. Bâdâ sè ngennengngaghi, tamba ta' ro-karowan. Dhâddhi èlmona kaangghuy norotè napsona, bânnè kaangghuy matako' dâ' ka Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ sakonè' nèka dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma. Manossa neng attas dhunnya harus laèr du kalè. Laèr dâri ibu, nèka wajib, artèna tanpa seorang ibu ta' mungkin ana' ghellâ' bhâkal laèr. Nomer dua, laèr dâri alam kabudhuwân menuju dâ' alam sè terang benderang, yakni èlmo aghâma. Mon ta' laèr sè nomer dua nèka, Pak, ta' samporna. Hah? Mon ta' laèr sè nomer dua nèka ta' samporna. Sèra'a bhâi, adâ' orèng èlaèrraghi langsung kabâdâ'ân alèm. "Laisal mar'u yuladu alima." Adâ' carètana orèng èlaèrraghi kabâdâ'ân alèm. Ngajhi orèng alèm nèka, Pak. Sampèyan ka kèyaè kan karo senneng ka kèyaè, terro dhâddhi kèyaè, mon terro dhâddhi kèyaè karo polana nyaman onjhângan malolo, nyaman dhâddhi kèyaè kan. Onjhângan malolo bân malem bherrâssa ta' lowang èko. Jhâ' karo terro dhâjâna malolo malarat nyarè èlmo jâ, yu. Èngghi, mondhuk jâ' apolowan taon. Èngghi napa èngghi? Lah mon sampèyan terro ana' èpadhâddhi kèyaè, saè. Jhâ' mangkèn karo nyaman dhâddhi kèyaè. Wa, onjhângan tok sèyang malem. Bâdâ rèng ngoca' nga' nèka è zamanna Yai Hamid, wis terakhir la. Ngepas, Pak. Neng zamanna Yai Hamid Pasuruan, mandhâr moghâ padâ ollè barokana nyebbhut asmana. Yai Hamid nèka manabi ta' kasokan asalaman ngangka' tanang enga' patinju. È sa'at panèka Yai Hamid kasokan èsalamè. Bânnya' rèng asalaman, obâng. Jhâ' Yai Hamid èsalamè pèssè, ghi' aghellâng sèyan, Pak, bânnè ghun coma krèksèkan. Orèng sè dhi-budhi ro ngoca', "Nyaman dhâddhi Yè Hamid, jhâ' engko' ara dhâddhi Yè Hamid. Masih 2 bulân ta' alako mon ko' kadhâ' jârèya, jhâ'." Empon. Bâjâna salaman dâ' orèng nèka, romo Yè Hamid, tanèng orèng sè ngoca' nga' nèka tegghu'. "Ayu' mèlo aku," can Yè Hamid. Buh, takerjhât, non. Orèng sè èajhâk bi' Yè Hamid nèka, "Dhu, èajhâk dhâmma engko'." Èajhâk bi' Yè Hamid, ajhâlân Yè Hamid nèka. Dâri Masjid Jami' ka dâlem nèka, ajhâlân manabi salat berjamaah. Mon ghellem ngaterraghi, bânnya' orèng sè ngaterraghi, tapè beliau serrèng ajhâlân. Ètegghu' sampè' dâpa' ka dâlem, "Entenono dhi' kènè', dhilu engkas mèlo aku undangan." Ya senneng, ya tako', ya ngètèk, sabârâng kalè bur-cambur. Jhâ' èajhâk Yè Hamid orèng nèka. Sè ngoca' nyaman dhâddhi Kyai Hamid, sè ngoca' dâjâ èajhâk onjhângan. Keluar dâri dâlem, subhanallah, Yè Hamid nèka ngèbâ gelas rajâ pol bi' aèng èbâdhi lèpè'an. Ètegghu' bi' Yè Hamid, "Ayo, munggah nang montor, ayo ongghâ ka montor, noro' engko'." Labâng èbukka', Yè Hamid maso', orèng nèka maso'. Montor ajhâlân, gelas sè èssè aèng nèka èbâghi dâ' orèng nèka. "Cekkellen, ojo' sampè' kuta banyune. Tegghu', jhâ' sampè' dumpa aèngnga." Bâ jhâ' montor ajhâlân apa negghu'? Aèng sagellas rajâ bi' Yè Hamid èsoro jhâ' sampè' dumpa. Ta' anyabâ sè negghu', Ma'. Pancet aghuli. "Ya apa?" can Yè Hamid. "Mboten saged, Yai. Usahao." Ta' akeddhep, ta' anyabâ. Pancet aghuli. "Mboten saged, Yai." Sampè' karè saparo. Aèng sè akoncang panèka. Apa dhâbuna Yè Hamid? "Kakè ajâgâ aèng bi' ta' tao, Na'. Kakè coma ajâgâ aèng ta' mampu, dâ' remma kakè mon ajâgâ imanna, akidana, aghâmana orèng sakabupaten Pasuruan, jhâ' ngoca'an nyaman dhâddhi kèyaè kakè, jhâ'." Paham, ènggi? Ajâgâ iman, tanggung jawab paghi' neng ngarsanèpon Ghustè Allah, Yai Sa'dullah. Bânnè rèng ta' sibuk-sibuk, mon sampèyan ngoca' engko' ta' kobhâr ngajhi. Masih Yai Sa'dullah mon ta' bhâr-ngobhârraghi, ta' kobhâr, Pak. Mon sampèyan ngoca' engko' sibuk, arowa sè morok rowa bânnè ta' sibuk, bânnè nganggur. Bânnya' kasibukanna, kèng pat-nyempataghi ghi' molang panjhennengngan. Jhâ' pajhât la nyama rutinan. Rutinanna abah kaulâ nèka sèyang malem, jongkang, kendheng, tampong, lisangèt, kalisat jhughân, kalisat dhibi' bâdâ. Jhâ' nyama rutinan, kadhâng katello, ajâ mèdheng kabbhi la dâ' iyâ. Jhâ' la wa-towa ngajhi. Kabit toju', ngerrok la. Dhâggi' katemmona la, wallahu a'lam, jâgâ bâlâdhâs la. Mon ta' èbhâr-kobhârraghi. Wallahi, kaulâ sompa, mon bânnè karena abah, kaulâ la ambulâ sabbhân. Abah mongko bânnè rèng ta' andi' kasibukan, bânnya' kasibukan. Kèng bhâr-ngobhârraghi Kè Sa'dullah nèka molang kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena ka'dinto, ayo dukung. Thank you, Pak, Bu. Ayo ngajhi, sè ta' ngajhi, mandhâr èbukka' atèna bisa ngajhi. Amin. Sè ngajhi, mandhâr terros istiqomah. Amin. Mandhâr moghâ majelis pangajiân rutin nèka dhâddhiyâghin majelis sè istiqomah ila yaumil qiyamah. Bân ghuru kaulâ panjhennengngan Kè Sa'dullah, mandhâr èparèng lanjhâng omor, sehat wal afiat. Sadhâjâ ghuru-ghuru sè bâdâ neng Kalisat, tèmor Songai, bârâ' Songai, sadhâjâ mandhâr moghâ dhâddhiyâghina napa ghuru-ghuru sè panutan kaulâ panjhennengngan, sè bisa nonton kaulâ panjhennengngan, dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Manossa harus laèr du kalè, laèr dâri ibu, harus laèr dâri alam kabudhuwân, mon terro dhâddhi orèng sè salamet. Ta' cokop laèr sakalèyan, harus laèr du kalè. Ah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Pas 10 mennit. Nèka sè bisa kaulâ atorraghi, nyo'on sapora sè bânnya', manabi bâdâ sala lopotta, al-faqir nyo'on aghungèpon pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.